täna on meil kätte jõudnud oktoobrikuu viimane päev ja kuna väljas oli niisugune super ilus päikseline ilm, kus sai ka sikliga väikse tiiru teha ja laasil oli ka täpselt vaba moment, et sai kaameraga siia kimada, siis ongi meil täna saatepäev ja me räägime siis kõige suuremast elukast, mis üldse minu tootmiskoondisest välja on veerenud teerulli poole pealt ja selleks on meil tegemist siis 2009 aasta kompressoriga veeroodiga. Tegemist on meil rattaga, mille lugu sai alguse juba kuskil 2010. aasta paiku, kui oli selline situatsioon meil, kus ma väga heale sõbrale Kristjanile ütlesin, et davai karvajalg, vea enda nahk nüüd kiirelt Tallinnasse, andsin talle mingisuguse suvalise voki seina äärest sõitmiseks ja lähme Pärnusse hooaega lõpetama ja kütsime siit Pärnu poole ja tegime selle tiiru ära edasi-tagasi ja siis Kristjan ütles, kurat, Fredi, tead, nüüd oleks mul ka ikkagi siklit vaja jälle, et peale pikka pausi, et teeme mingi niisuguse lihtsa, ägeda matkaratta mulle. Üleni must matkaratas peab olema siis see lõpptulemus. Mina loomulikult ütlesin selle peale, et no problema, kohe saab. Siis sai Kristjanile esimese hooga USA-st ära osta toorikuks 2006 aasta veeroodi A-mudel. Ja kuna toorik oli ostetud juba, siis sai ka hakata velgisid mõtlema, aga matkarattal, eks ole, mis sa sinna alla paned, et ega midagi väga suurt ju ei pane. Ja matkarattal ju arvestades seda, et kui sa jätad originaal taga porilaua 2006 aasta rattal, siis sellel ei ole laiemat varianti küljekohvrite külge jätmiseks kui 240 A-ratas. Samas esiratta puhul ju täpselt samamoodi jälle ei pane sugugi suuremat esiratast. Aga siis ma ei mäletagi, et mis hetkel tekkis mul niisugune nips peas nagu, ma tellisin talle hoopis ette 8,5 tolli laia velje ja taha 13 tolli laia velje, ehk siis ette 260 ratas ja taha 360 ratas, et niisugune nii-öelda matkarattaplaaniga läks täpselt nii nagu tavaliselt, et lootsid parimat, aga välja tuli ikkagi kõige teerull. Ja kui mul oli siis see 2006. aasta toorik Eestisse jõudnud, selle sama konteineriga tuli mul mingisugune 12 veeroodi, siis Kristjan ütles, kuule, et tegelikult ikka tead, võtame ikka mulle vähe uuema tooriku ja no selge, pole küsimust, saad siis endale 2009. aasta rattatoorikuks. Ja siis täna ongi meil see ratas siin selle samuse 2009 aasta tooriku peale ehitatud ja ongi meil siin lõpuks ka alla kruvitud 260 esiratas ja 360 A-ratas. Ja lisaks veel kogu sellele kompotile on meil ka siin peale pandud kompressor, ilma milleta ilmselgelt sikkel ju käima ei lähe. Aga tegelikult ega see üritus nüüd nii üleliia lihtne sugugi ei olnud, sest kui nende projektidega sai alustatud 2010. aastal, kus oli siis meil sinivalge veerood ja siis seal oli veel üks turboveerood ja siis seal oli veel mingisuguseid terve ports rattaid, aga tollel ajal ei olnud meil sugugi suuri traaverseid. See oligi hirmus peavalu, oli kõigepealt kõik need traaversite disainid valmis joonestada, siis need valmis freesida ja nii edasi. Ja me saimegi esimese traaversi komplekti sellele rattale valmis, ma arvan, umbes 1,5 aasta pärast, kuna tahes-tahtmata, kuna tööd on ju olnud kogu aeg ka palju, siis aga see ei tähenda seda, et igapäevaselt nüüd ehitad hirmsa hooga ainult seda ühte sama ratast, vaid pigem on ikkagi see, et on vaja teha muid töid, et ellu jääda ja siis samas püüda ka niisuguste prototüüpide peale keskenduda. Ja kui meil sai esimene traaversi komplekt valmis, siis selgituski, et tegelikult see ei ole päris õige selle ratta jaoks ja selle meie visiooni jaoks, mida me tegelikult tahaks nagu lõppkokkuvõttes näha. Sest esimene traaversi komplekt erines selle poolest, et tal oli, kui meil siin on alumisel traaversil võimalus panna kas siis 1 tuli või 2 tuld või siis 3 väiksemat tuld ette ja ülemisel traaversil siin on niimoodi, et on lenksud külje peal, siis esimene versioon oli selline, kus oli lenks oli traaversi peal ja oli ainult 1 tule võimalus alumisel traaversil. Ja tänu sellele saigi siis tehtud uued traaversid ja siis veel omakorda veel suurema nurgaga, kui esimene traavers tehtud sai. Okei, see oli niisugune esimene nagu ülisuur samm, et saada esiots täies ulatuses külge.
sellega saime ühele poole ükskord siis läbi hirmsa maadlemise. Teine osa oli kohe see, et okei, kui ma alguses sain väljad kätte, sain rummud kõik nii nagu vaja oli, siis mis oli nagu RC komponentsi poolt arvestatud, siis nendele velgedele, et taga siis on 360 ratas 13 tolli laiuse väljega. Selle välje jaoks tehtud rummukomplekt kahjuks on nii lai ja rihmaratas koos pidurikettaga on samuti nii lai, et kogu see kiige ja läks minu silmis ilmselgelt liiga laiaks. Ja loomulikult ka need samad, ütleme, amordipuksid läksid ilgelt pikaks ja kogu see amordi pilt läks nagu samuti nagu liiga laiaks, et nagu see terve maailm on selliseid käkke täis, kus on just see ilgelt laiaks aetud, igalt poolt pistad käe vahele põhimõtteliselt rehvi ja kiige vahele ja samuti ka rehvi ja rihmaratta vahele. Siis nüüd oligi selle aasta kevadel, lõpuks ma suutsin välja mõelda lahenduse, kuidas kogu see üritus veel omajagu julmalt kitsamaks teha ja kui ma õieti mäletan, siis see oli 44 milli või umbes mingisugune siuke mõõt oli, mis ma tegelikult kogu selle taakiige peal kitsamaks tegin, aga see tähendas siis seda, et mul tuli rummud ümber freesida, tagumine rihmaratas ümber freesida, kogu see piduri ja rihmaratta nii-öelda kinnitussüsteem veel omakorda ka ümber ehitada ja samas loomulikult ka pidurisadula kandur kõik ümber ehitada, see üldse väljaspoole kiiget tuua, et me saaksime selle nii kompaktseks ajada kui vähegi võimalik. Ja loomulikult esirattal oli täpselt samuti rummuga ka paras peavalu, et tegelikult ei ole nagu olemas sellist rummu, mis on mõeldud esirattana kasutamiseks sellise traversi mõõdu vahel ja et sul oleks ühepoolne pidur just ja just ees kasutamiseks. Ja sellega oli samamoodi hirmus peavalu ja aga kõik see sai ära lahendatud ja toimib ilusti. Väljad on meil all siin RC komponentsi Chrome Assault väljad, mis oli kohe Kristjanil niimoodi hoobilt valitud, et sellega ei läinud üldse palju aega, et see valik üldse teha, et see oli nagu momentaalselt oli kohe paigas. Esiotsa poole pealt tegelikult ei olnud ka sugugi kohe algusest peale teada, et meil sellised esiamordid tulevad siia. Kui esimese hoona ma panin nii-öelda plaani endale, et kasutab originaal esiamorti üldse, mis Veeroodi originaal esiamordid on, et siis ma lasen nad lihtsalt täpselt nii madalaks endal, nii nagu vaja on ja kruuib ratta alla. Siis järgmisena juba miskil põhjusel plaanid muutusid, siis et oli plaanis nii-öelda need esiamordid, et nii madalaks, nagu nad praegu siin on lasta ja nii edasi. Siis ma jälle olid meil amordid kõik ära tellitud ja vaatasin, et kurivaim ikka see ei ole päris see. Siis sai järgmisena mõeldud, et paneme siia hoopis Öhlins esiamordid ja sai ära tellitud ka ISR-i kõik kontrollid lenksu peale ja ISR-i kõige suurem pidurisadul siia külge. Ja loomulikult jälle, kuna mingi hetk tuli mõte, et ei, tegelikult me teeme ikkagi hoopis kroomiga ja siukse läikeva ratta, et tegelikult pole nende asjadega ka midagi teha ja läksime uuesti tagasi selle praeguse amordi lahenduse juurde ja siis lenksupea osakond sai üldse kõik tellitud kroomkontrollid, peasilindrid, kõik jutud ja siis niisugune must peegel ei lihtsalt täiustama seda lenksupealselt üks väikse kontrastina. Küll aga traversite poole pealt oli üks suur väljakutse veel, et kui olid traversid iseenesest freesitud, siis mismoodi kinnitada lenksud siia täpselt, kuidas, et nad oleks igatipidi perfektselt võrdsel kõrgusel mõlemal pool, et nad on traversi suhtes võrdse nurga all, et see oli ka niisugune hirmus suur peavalu ja väljakutse, aga mis lahenes tegelikult täiesti lihtsalt ära siin, täiesti muus eas sai korraga siin ühe päevaga 6 rattale keevitatud lenksud traversite külgi ja oligi elu nagu lill selle poolega. Ja siis loomulikult esiporilaud, see oli ka täpselt samamoodi niisugune asi, et millega nagu tükk aega ragistasin ajus, et mismoodi ma täpselt selle, kuidas ma selle siia teen, et kõik võimalikud erikujud, et alguses ajasin ikka taga veel mingisugust a-la niisugust nagu klassikalist stiili, üks kumera otsaga alt samamoodi ja siis
tükeldasin ja lõikasin ja uuesti tegin uue porika ja jälle tükeldasin ja seibitasin ja lõpuks siis tuli välja täpselt selline, nagu ta siin on, niisugusest, ma ei tea, kui paljudest tükkidest kokku lõigatud niisugune rauast jurakas ja olen sellega ülirahul ja Krisul on samamoodi sabarangas. Kogu selle tagakiigi ümberehituse tulemusena olen saavutanud siis nii kompaktse lahenduse, kus on kõigepealt kiigest rihmarattani on meil 2 millimeetrit ruumi, siis rihmast rehvini on 3 millimeetrit ja siis teisel pool ka jälle rehvist kiigeni on samuti 2 millimeetrit ruumi, mis on vaieldamatult kõige kompaktsem lahendus üldse maailmas nii suurte rataste puhul, tänu millele sai ka nüüd selle amordid nii raamiliigi tuua kui üldse vähegi võimalik, et see vahe siin, mis on pukside amortidel, see on suhteliselt sarnane sellele mõõdule, mis on tavaliselt 300 rataste puhul. Ehk tegelikult on ikka väga kokku surutud kogu see üritus. Ja tänu sellele, et ma panin siia ka samuti jälle enda standardlahenduse ja enda disainiga tagatule talle siia rihmaratta sisse peitu, läks kogu see pidurisadula kinnituse süsteem siin täiesti varju, et see ei paista üldse välja, et see on tegelikult toodud kiige ja rihmaratta vahelt välja poole ja on asi nii kompaktselt kokku surutud, et ei jõua naeru pidada. Tagaamortidena on meil siin kasutusel loomulikult Öhlintsi kõige-kõigemad amordid, mis raha eest osta annab ja need on samuti ka ümber ehitatud oma korda veel madalamaks, siis käik on piiratud täpselt nii palju, nagu mul seda vaja on, siis tagumised need amordivedrud sai veel ära kroomida, kui nad originaali said tegelikult kollased, kui ma õieti mäletan, siis korpus, mis oli originaalis hõbedane, see sai mustaks anodeeritud ja värvitud ja täpselt sellised nad siin täna ka välja näevad meil. Tegelikult ega see sabapool ei sündinud ka siin üleöö see lahendus, mis siin peal on sadul ja õhupuhasti kate, et sellega sai tegelikult teha mingisugune paar aastat tagasi siia peale sihuke ise voolitud plastikust bodikit, kus oli siis taga oli 3 ümmargust tuld ja sai hirmsasti aega ja raha ja energiat kulutatud selle ürituse peale, kõik see plastikbodikit sai kõik vormi tehtud, siis lõpptulemus kõik ära pahteldatud, värvitud ja nii edasi, aga see oli jälle minu silmis valena, ta jäi kuidagi väärakas selle ratta peal, ta ei olnud see, mis oleks pidanud olema, et kui sul endal ei ole seda õiget tunnet, et see on see õige, siis tuleb ära korjata ja midagi uut ja paremat teha, aga probleem oligi just nimelt selles, et hea lihtne on öelda, et see ei sobi, teeme midagi uut. Aga kui sa küsid, et mis see uus on või kuidas seda uut teha, ei tea, pole ideid ja mõtteid, aga kui ma jälle mingi moment leidsin inspiratsiooni, siis sündiski see saba, mis siin küljes on täiesti kuidagi juhuslikult, täiesti mingisuguse lambi mõttekäigus, et see oli nagu juhus, et täiesti niisugune saba siia taha sattus ja mis täna kõige ägedam veel on, siis põhimõtteliselt kogu elektrisüsteem, originaalelektrisüsteem, mis originaalis on tagumise sadula all, on see kõik siia saba sisse ära mahutatud ja lisaks on veel siin all ka Power Commander meil, mis kogu mootoritööd siis seadistab. See oli jah, niisugune üks suur juhus, et ma niisuguse saba otsa sattusin ja õhupuhasti kattega, ega väga palju keerulisi valikuid ei olnudki, kuna eesmärk oli säilitada sellist lihtsat, minimalistlikku, samas jälle sellist veeroodilikku kumerat stiili ja joont, siis saigi just välja mängitud originaal õhupuhasti katte peale, millele ma siis lõikasin niisuguse akna siia sisse kompressori ülemise rihmaratta jaoks. Ja radiaatori kate oli ka tegelikult üks vaata, et kõige esimesi disaini elemente, mis kohe siin nagu paika sai ja see on pärit meil veeroodi musklimudeli pealt. Ja miks ta siin nii väga mulle ja Kristinile mõlemale meeldib, on just see, et ta on nagu eestvaates on niisugune nagu suur suu, täpselt nagu niisugune haikala suu on, vaatab kahelt poolt esiratast veel välja, et muidugi esiratas oli niisugune sääreka versioon, nagu originaalis kõikidel veeroodidel on, siis ta jäi niisugune naljakas ja kohmakas, aga selle 260 esiketsiga on ta täpselt nagu rusikas silmaaukus.
mootori poole pealt oli ka kohe tegelikult pilt selge, et siia saab jätta mootorikaanet kroomid täpselt nii, nagu nad on siin. Ei tule sellest mustast matkaratast välja mitte muhvigi, küll aga mootoribloki värvisin mustaks, nii nagu reeglina minu ratastel kõigil on. Ja summuti pool oli ka kohe üsna kiiresti selge, et kuna juba siuksed teerullirattad alla said, millega võib pühapäeviti käia lausa teede rehvis asfalti rullimas, väikest lisaraha teenimas, siis peab olema ka summuti süke, et ka kuna see kurdid kuskilt maa alt kohe välja kaevavad ennast. Ja aga ütleme nüüd siis kõige vingem asi selle ratta puhul, ehk siis esimene kompressori süsteem Eestis üldse Arika peal tuli siis üsna siukse nii-öelda viimaste asjade seas sellele rattale peale, et kui meil oli see kompressori plaan oli juba mingisugune 3 aastat tagasi, et siia panna, aga ei olnud mingisuguseid häid valikuid väga. Jah, maailmas on küll siukene suurusjärk 3, maksimum 4 kompressori kitti, mida veeroodil osta saab, aga tegelikult otse öeldes on nad kõik rämps, et ega midagi üleliia head ei ole ja sellest jamast sai siis nii enam-vähem parim välja valitud, mis on Austraalia toodang ja Sprintexi süsteem, mis on siis kruvikompressor. Ja see, ütleme, pealepanek oli siia suhteliselt lihtne. Küll aga kui said aga Dünosse mindud, kuna ikkagi esimene ülelaadimisega süsteem ja Commanderiga veel seda enam ja kuna see sai ratas sai vara kevadel sõidu valmis, siis ei tahtnud nagu päris lolliks minna sellega ka, et nüüd tänava peale minna siin julma panema, et muidu tavalised säärekad ma kõik tänava peal seadistan paika, ei ole üldse mingit küsimust, aga sellega on nagu vähe teravam see sõiduelamus, et ikkagi seda kompressoriga ei ole päris nii, et sõidad põhjagaasiga siis, kui juhtub ja parasjagu mõte pähe tuleb. Aga esimese hooga kõigepealt Dünos, millega esimene tagasilöök üldse oli see, et tühikäigu pöörded virutas kohe kosmosesse ära. Ebareaalne. Sa keerad gaasiklapil liblika kinni, tühikäigu mootori kruvid pealt maha, paned augu täitsa kinni, et sa ei anna talle õhku peale. Siis loomulikult selgus, nii nagu alati, kompressori tootja oli endal jätnud pooled poldid kinni keeranud, ehk kutt võttis nii hullus koguses lisaõhku, et lihtsalt ei olnud võimalik pööret mitte kuidagi moodi alla 2000 saada, et okei, kui külmast peast päris külmana veel panid käima, siis veel kuidagi käis natukene mingisugune minut-paar, aga siis juba hakkas järjest pööre tõusma, et lõpuks oleks lihtsalt pauk ära käinud, kui oleks. Tegelikult Laas, kui ma õieti mäletan, oli see, kes ütles, kurat mehed, no saagigi pekki, no siin on lisaõhk, eks ole, no siis lõpuks oligi nii, et vanameister Düno Kunn Risto Klausen ütles ka, et kurat Fredi, siin peab midagi võsas olema, et nagu mis asi, no ole mees, leia ülesena. Aga siis ma hakkasingi lihtsalt järjest kõik võimalikke polte üle käima kompressorile ja siis leidsime selle vea ülesse. Siis kui me saime tühikäigu tal juba paika, nii et hakkas tühikäigul käima, siis sai juba Risto seda seal natukene juba mingis suunas seadistatud ja siis mingilt maalt vend vaatab, et mis mõttes, et kui ma olin, ütleme, kuni 3000 pöördeni juba mootori nii-öelda paika seadistanud, eks ole, et selle ilma kompressori tööta arvesse läinud osa siis ajus, siis mingi hetk vend hakkas lihtsalt mingid kalossi-numbreid näitama seal kütusesegu kohta, et segu läks täiesti nagu lahjaks, aga tegelikult ei saanud lahjaks minna, sest see oli juba paika reguleeritud. Aga siis selguski järjekordne tõsiasi, et nende V2 mootoritega ja eriti siukse lühikese väljalaskega ei saa mõõta analüsaatoriga siis nii-öelda summuti otsa kaudu, et võtta siis hetkesegu, vaid tuli hoopis minna leegitoru pealt stutsist mõõtma, et see oli nagu ainus lahendus, kuidas sai nagu seda asja mõõta ja seadistada, ilma et lõpptulemus muutuks või mingisuguseid puhta varbavahesid näitaks seal numbritena. Ja kui me saime selle segu nii enam-vähem paika, tegelikult täna on ka see segu on nii enam-vähem, et see ei ole tegelikult päris perfektalt veel paika seadistatud nagu siukse viimse vindi ja maksimumi jõu peale, sest
ega Dünos me ei saanud juba sellepärast asja paika, et meil oli julm kompressori rihma libisemine kogu selle asja juures. Loomulikult jälle Austraalia kompressori tehasel oli rihmapingutisüsteem täpselt selline nagu oli, mis lihtsalt ei olnud võimeline rihma kinni hoidma siin peal. Sellest, et rihm hüppas siia-sinna rihmarataste peal, lausa kohati viskas rihmaratta pealt maha, mitte Dünos oli küll nii, et ütleme 1-2 soont siia-sinna viskas rihma rihmaratta peal, sõidu ajal suutis ta ikkagi rihma päris mitu korda maha visata esialgu, siis ma ehitasin ise täiesti uue rihmapingutussüsteemi siia veel omakorda ja noh, ütleme nii, et praegu see rihm on peal, mootor on küll selle poole pealt seadistamata, aga ta sõidab turvaliselt. Risto pani selle nii esialgu siukse julma turvalise seadistuse peale tööle, et tal on küll kütusekulu, noh jah, see on jälle loomulikult veits ka minu siukses väärastunud randnes kinni, et kui mina sõidan, siis on kütusekulu siukene 12–15 liitrit 100-le, eks, aga kui Kristjan sõidab, siis ma arvan, et Kristjan seal, kui ta siukse meelitamisega kuidagi hakkama saab, siis ehk saab sinna 8 ja 10 vahele kuskil enda kütusekulu, kui saab niigi hästi. Aga päeva lõpus kütusest tegelikult ei ole probleemi, sest kütust ise ei pea tegema. Seda saab igast Statoilist ja Nestest ja igalt poolt ükskõik mis muust tanklast, et seda on ainult kohale sõidu vaev, kui sul veab nii palju välja kütusega, et saad tanklasse, siis ju ainult kallutad paagi täis ja annad jälle kuuma. Tegelikult täna ei ole absoluutselt rahul selle kompressori tööga, siis tahan veel siin talle selle jahutustorude poole ümber ehitada täies ulatuses kõik otsast lõpuni ja kuna tal on veepump, mis originaalis käib siin keskel tal, see on ju ära likvideeritud kompressori tootja poolt ja tal on eraldi kõrvale pandud siia elektriveepump, siis tegelikult minu jaoks on see nagu kurat nii porno lahendus, et hoia mütsi kinni, et siit oleks vaja ikkagi see nusper kõik minema likvideerida, hoopis teisele poole mootorit vedada ja siit nii puhtaks visuaalselt tekitada see vaateväli kui vähegi võimalik ja siis loomulikult kogu see kompressori tööosa tuleb veel ka täielikult ümber ehitada, mis puudutab nüüd kogu seda kompressori rõhu reguleerimist ja siis üleliigse rõhu kogu aeg tagasijuhtimist ja siin on neid nagu tehnilisi nüansse veel mustmiljon, mis ma tahan siin kõik ringi teha, et saaks selle asja päris õieti tööle ja kui see kompressorisüsteem on kõik tehtud nii nagu peab, siis peaks ka siit saama tõsise jõunumbri ja õieti kogu selle ürituse tööle nii nagu ta peab olema. Radika katte poole pealt küll otseselt ei ole nagu väga suurt katastrofaalset probleemi täna meil siin. Küll aga oleme otsustanud siiski ka selle ümber teha, et just nii-öelda alt osast seda radika katet veits pikemaks venitada ja tekitada niisugune spoiler siia ette ja sama see sikli ülddisain just, kus on must ja 2 punast triipu üle, et see kopeerida siia radika katte peale täpselt samamoodi keskel, et saaks natukene siklile niisugust madalamat efekti ja samas ka veits nagu niisugust pikemat efekti juurde tekitada. Sadula pool sai samuti tehtud täpselt spetsiaalselt arvestades just Kristjani pikkust, mis on minust pea meetri jagu lühem, siis sai see sadula koht ja istumise koht täpselt nii ette tuua kui vähegi võimalik. Ja näidikute poolest samamoodi, kuna eesmärk oli ikkagi säilitada seda ülipuhast traversijoont, sai ka näidikud siia külje peale panna, kus on siis spidomeeter meil ja samuti ka boostikell. Loomulikult on siin ka mustmill ja muud pisividinat, detaili, nüanssi ja asja, mis sellel rattal veel kõik teha sai, et kui ma õieti mäletan, siis
selle ratta puhul kogu list oli pikk, suurusjärk 350 artiklit, mis siin kõik tehtud on, kõik vidinad ja asjad kokku. Küll aga ei tähenda nüüd seda, et kui on kõige suurem teerull valmis, siis ongi sellega pidu läbi ja panen oma laboratooriumi kinni siin vastupidi. Praegusega on meil hetkel tulemas siin kevadeks suurusjärk 10 kompressoriga siklit, 1 turbosikkel, siis on veel päris mitu 360 tagarattaga siklit, siis on mitu tükki nendest on ühepoolsete kiigedega, üks on kahepoolse kiigega, küll aga totaalselt teise raami ehitusega, siis väga mitu ratast tuleb siin veel sport esiamortidega, siis üks tuleb veel kõige-kõigema MotoGP Öhlintsi esiamortidega üldse, mis maailmas raha eest ostan võimalik. Ja noh, neid põnevaid elukaid on veel meil siin ühte jutti tulemas, millest me saame saatejuppe teha, aga sellest juba räägime siis, kui on õige aeg käes. Seniks kõike kõige paremat teile. Tšauka!